Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 8, karian 16 khou rui 18. Thaumei latgiam. Mi ganv khou tei Jisu rui meic nunc khou sa the, Meic ganv khatna sini thaumei dalana ramh kuak rui gumbilou mak ge, laengbang khou ni lou mak ge, tiki kainung khou tat gutmei guay rui howdiu khang kahiang ruc khou dungclou e. Ntheilou bammei guay tei ndauh pat puni the, khatni gumbilou bammei guay tei lan pat puni the. Hei zaeng rui nangniw nking sui la tho. Naipuimei khang tei mbuna tiilou puni, tiki makpuimei khang tei thu, kakhou nai e twna kamei kakhan bammei tei na sini kakhou rui laa ta dat kan puni. Hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, aniu ruina sei tuang gaychamv khou nkinglou kan e. Samei kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang thaumei tuang latgiam samei ganv khou hei, thaumei daloumei tei ramh kuak rui gumbilou mak ge, tiki laengbang khou ni lou mak ge, kainung khou lou lana mei tei meic guayna khang gaanv kandiu khang kahiang ruc khou dungclou e twna sa e. Kummei zaeng khou rui aniu thaumei kaguay tei hei khoupak rui kummei thei, napkuak rui kummei thei, ramh khat ruina gumbilou nuh mak ge, kariu tii pat nina de. Aniu maansei kaguayna tei hei Matthew tuang gaychamv 5:13 khou rui 16 pamei ganv khou aniu hei ni Ravguangc khang khatni mbaanv khang gaanhmei e twna salou e. Heikum zaeng khou ruina aniu hei ni Ravguangc tuang khatni mbaanv khang gaanhmei sw ti thu, aniu khou tiiloumei talent, aniu khou ramh gay tuang tiiloumei kaguay tei maansei kaguay khang gay kandiu khang taanv dauh puni nai e. Aniu tuang talent kaguay, aniu khang ramh guay tiiloumei kaguay tei tii ma nuh mak ge. Aniu tuang lungpuam zauczihmei khou rui, heikummei thei lung tangkhinmei khou rui, kummei thei zinghmei guang kadai bammei khou ruina aniu panty ti hei tii nsuan kai nuh mak ge. Aniu hei Khrista tuang riu e. Tabui sut ki aniu duilou bi ganv khou ruina mei tei laatow the. Zing bammei kaguay tei hei aniu tigaanv pat khang, zinghmei ngamv guay tei hei tigaanv pat ngam khang aniu karam nina de. Kamei ruina aniu khang hei gaanhmei tiilou e. Gaanhmei tiiloumei tei mi mbaanv tei hei tigaanv kakana bam kandiu khang, nuanc rui zing bammei kaguay tei hei karamzian rui tigaanv bam khang, akhatni maansei kaguay lung tangkhinna bammei guay tei hei aniu ruina gaanhmei riu khou zaylou ngam kandiu khang Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu ta kabaihmei tuang e. Aniu panty khou hei tabui tuang thiak swna lungc bam cho? Aniu khang talent gay gaymei khatni panty khou ramh gay gaymei tiilou khwan sini, aniu Ravguangc guangcdic khang taanv pat ngam makna bammei maansei azuh nai e. Mei tei tei aniu kakhan suina kakhan zauc khou, nang khang akhang lwmmei tiilou the, nang khang akhang ramh ga tuang makna tiilou kumna nai bam the. Tiki nang ruina mi tuang riu tei lungcdauh pat ngam mak ni de. Nang ta Catholic mak khang, Christian khang kawlou the. Nang rui ravkai guangmei ganv khou Jisu Khrista tuang crucifix ta zauc lana, Ravguangc bammei twmei tuang ramlum khou tei nang pi bum kaina, meic pang khou tat gu ngam puni de. Kummei thei Blessed Sacrament expose loumei ganv khou nang ruina Khrista bammei twmei tei khungsun kaina kata chakhwang sw ngam puni de. Nap tu chazangmei ganv khou, charuangc khou nang rui cross lun swna ai Catholicmei e twna lian pat ngam puni de. Heikummei thei ai Catholicmei the twna mi zak bam tu ni charuangc khou. Heikummei thei aniu ruina taanv nu taanv neimei tuang Catholicmei ruina taanv nuh makmei tuang taanv charuangc khou taanv ta bam tu ni. Gaychamv tuang kinglou kanmei tei khatni thay kanmei tei, mi tei sacrament laatow kanmei tei kagun kaga tiipat makna aniu guay rui swmaan bam tu ni. Zauc khou, nang khang akhang kariu tiilou the. Taanv kandiu khang khatni sa kandiu khang, ni lailai kandiu khang, Jisu tuang riu tei aniu rui tiipat ngammei maansei sw diu khang aniu tei hei kawlou e. Tiki aniu ruina mi tei tei taanv pat ngam mak ge ti thu, aniu khou naimei katina sini laa ta dat kan puni e. Talent tuang latgiam khou ni aniu kingtowlou kan the. Khamhliangmeipu katuang talent syan chauphuplouna, kakai pat guang datmei ganv khou hei zu talou the twna lian pat ngam makpu tei thu, katuang kakhou naimei na tei sini laa dat kan e. Sei tuang gaychamv khou aniu pamei ganv khou kadat dat re twna ning mak khwang e. Samei kiu thu, ramh thu raumei tuang latgiam khou tei ruina aniu khang tithay kaluai kaluai tina mi tuang sei tuang gaychamv khou, thowmei tuang latgiam khou samei hei, tabui zaeng khou rui cho, naimei khang tei thu mbuna tiilou puni, makmei khang tei thu kakhou naimei tei sini laa dat kan puni twna salou e. Mi hei aniu ruina nchumh mak ge twna ning bam khou ni nuh e. Ravguangc guangcdic khang thu aniu khang tiilou bam tuang the. Luk tuang gaychamv 17:21 khou aniu pat towna, Ravguangc guangcdic hei how gay bam the. Ravguangc guangcdic hei nangniw rav khou, nangniw daeng khou bam the. Tiki aniu Ravguangc guangcdic ta thay mak ge. Khatni Ravguangc guangcdic ta aniu zauclou thay mak ge. Ntheilou bammei tuang, ringhmei tuang cham ta aniu thaylou mak ge. Heikum bi zaeng khou ruina aniu khang tiiloumei kaguay zauc nkuayna zauc mak ge thei, akhatni mi tei phu towna, phu pat ngam mak ge thei, aniu khou tiilou bammei tinsin laa tan dat kan puni e. Nzaeng nzaengna Ravguangc guangcdic hei kabuan thau e twna, ramh thu raumei tuang kummei thei, ganaeng thu kummei thei, kathu ringhpouc ruina nrauloumei tuang latgiam khou tei aniu rui chungc ngam kan the. Ramh thu hei nrauloumei tei thu thay mak ge, tiki kabuan thau e. Kabuan thauna tingmei pum kasatna, akhatni kasai kathan thauna, kapuang puangna kathay thaymei tei kumna, aniu ni mei tei kumna taanc pat kandiu khang, ruai pat kandiu khang aniu ta kaulou tuang e. Heikum bi zaeng khou ruina Khrista rui aniu khou saloumei lat tei ningtow dat khou, kamei ruina sei tuang gaychamv khou saloumei tei, ntheilou bammei guay tei ndauh pat puni the. Gumbilou bammei guay tei laanc pat puni the. Heikum bi zaeng khou ruina nangniw nkingchuilou tho, naipuimei khang tei mbuna tiilou puni, tiki makpuimei khang tei thu, kakhou nai e twna mei kakhan bammei tei sini kakhou rui laa tat kan puni. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.